Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, tatou mafuta foi aua le taualuga o le galuega o Tala mai Samoa. Ua amata faaaoga nei le masini faata ua maea faatuina i se fale ua fausia i luga o le uafu tele i Apia, i le faamoemoe e sueina ai pusa oloa o lo o aumai ai i lo tatou atunuu o so o se oloa mai fafo. O le afiafi o le Aso Tofi o lenei vaiaso na tatala ma faalauiloa ai lea auaunaga fou mo le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, e pei ona sa faatupe se vaega tele o le aumaia o lea masini ma le fausia o le nofoaga mo le masini faata i se fesoasoani tupe mai le Faletupe o Atinae o Asia. O le tausaga e 2021 a o lumanai le palota tele i lea tausaga, na amata fuafua ai le aumai o sea masini e sueina ai pusa oloa ma so o se oloa e faaulufale i le atunuu. Mafua lea ona o atugaluga i le aumai faanana pea o oloa e le tatau ona faaulufale i Samoa, e pei o laau malosi e le faatagaina ma mea faapāpā malolosi, aemaise o nakoti po o laau ma fualaau faasaina. Ua le gata ua tatala le faaaogaina o le masini faata, ae ua tatala foi se isi vaega o lea lava poloketi o le nofoaga lea e sueina ai pusa oloa pe afai ua faailoa i suesuega a le faata ua masalomia ni oloa e le talafeagai ona faaulufale mai i Samoa. O le Sui Palemia ma le Minisita o le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, le Afioga Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio, na saunoa i le faalauiloaina o lea taumafaiga fou a le Malo, o ia foi na ootiina le lipine mo le fale ua i ai le masini faata ma se loli tele ua pipii ai i le masini mo le faia lea o le galuega. Ua atoa nei le vaiaso talu ona salalau i se lipoti a le nusipepa i Peretania o le Telegraph ma toe faasalalau ai e le nusipepa i Niu Sila, le New Zealand Herald, lea lava lipoti ni faaletonu o aafiaga i tapenaga o potu o faletalimalo o le a faamautu ai le tupu o Peretania ma lana masiofo pe a malaga mai ia Oketopa i le Fono a Malo o le Taupulega. O le salalau o lea lipoti i luga o upega tafailagi, aemaise le api o foliga, e toatele tagata i fafo ma lo tatou atunuu ua faaalia ai o latou manatu le fiafia, ma ua faitioina nusipepa na faasalalauina lea lipoti ona e le moni. Na saili se finagalo o le faletalimalo o le a faamautu ai le tupu ma le masiofo pe faamaonia ia lipoti pe leai, peitai e le i maua mai se faamatalaga. E oo foi se faamatalaga mai le asosi o faletalimalo i le atunuu, aemaise o le Malo o lo o feagai ma tapenaga e leai lava. O le tele o lagona faitio i le lipoti, ona o lo o maualuga le talitonuga o lo o sologa lelei tapenaga a Samoa i lana taligamalo, e pei ona sa asia e nisi o sui o Malo o le Taupulega ia tapenaga i se vaiaso e le i mamao atu. O le faaiuga o le masina nei o le a toe asia ai foi nofoaga e faia ai le fono, faapea ia faletalimalo o le a faamautu ai usugafono mai fafo. E 23 tausaga le matua o se alii talavou, o lea ua amata tuli nei lona faasalaga e 46 masina i le falepuipui ina ua ioi moliaga o le gaoi ma le talepe fale. E valu moliaga o Anesi Atonio Magiagi mai ni osofaiga na ia ulufale faamalosi ai i ni potu ma ofisa o ni aoga se lua, faapea ni fale o ni aiga, ma aveesea ai i se auala solitulafono ni mea totino taugata ma anagatā e pei o masini komipiuta ma telefoni feaveai. O le tau atoa o mea totino aoga ma taua na ia gaoia, $30,056.20. O nisi o solitulafono na ia toe faatino, a o faatali suesuega a le Faamasinoga i isi ona moliaga muamua. O le tuutuuga o lona faasalaga, e tuli muamua le 2 tausaga ma masina e 6 i solitulafono na molia muamua ai, ona faatoa tuli ai lea o le 16 masina i le falepuipui mo isi solitulafono tau telepe fale ma le gaoi na molia mulimuli atu ai. O le sootaga o tama o le tatou au lakapī a le Manu Samoa i o latou aiga, ina ia faataua ai o latou loto ia piitaga tautoto. Se tasi lea o manu lauti o tapenaga a le tatou au lakapī, e pei ona faailoa e le taitai malaga le Susuga ia Sua Hesed Ieremia, ina ua maea faaee le suafa Tagaloa i le kapeteni o le Manu Samoa i le aiga o lona tuaa tinā i le afioaga o Salelavalu i Savaii. O le Aso Tofi na faaee ai le suafa matai o le Susuga ia Theodore McFarland i le faafotualii na faaee ai foi ma nisi o suafa taua o le aiga. Ia, o le faaea lena, ia, ma le faafofoga foi o si tatou atunuu, ia, i totonu o mea nei o aiga, ia, e tauleleia ai le faatinoga e le gata i taaloga, ia, ae po o le a lava le matata, ia, e oo lava i le feau ma le galuega a le Atua, ia, e faapena ona ave i ai le faaaloalo, ia, ma le faaeaea a aiga, ia, e mitamita ai foi, ia, ae faafoi lava le viiga i le Atua. Ia, sa faatino lava i le maota o le aiga i Utumalama, ia, le faatinoga masani lava e pei ona i ai ia le tatou aganuu, ia, aemaise ia o Malousu, ia, mai i Salafai nei, ia, ma Samoa na potopoto, ia, le faamoemoe e pei ona i ai ma molimauina. O le talanoaga ma le taitai malaga o le tatou Manu Samoa na ia faailoa ai foi tapenaga a le tatou au lakapi i le taamilosaga o le Ipu o le Pasefika i le masina fou. Lea ua faamoemoe o le a tolauapi le au i le afioaga o Sapapalii e tapenapena ma sauniuni ai, a o le i tuua le atunuu mo lana taaloga muamua ma le au a Fiti. Ia, ua finagalo le tatou pulega, ia, e toe ave ia le tatou au i le atunuu, ia, upu faa-Peretania e masani ai, ia, o le taking the team back to the people. Lea la ua i ai le faamoemoe, ia, o le a tolauapi le tatou au, ia, i le atu Faasaleleaga, ia, i le afioaga, ia, Mataniu Feagai ma le Ata, ia, le nofoaga e pei ona toe taunuu ai le talalelei i Sapapalii, ia, le susu o le Malietoa, ia, i lona nofoa vaevae loloa na faalogo i ai Samoa, ia, faapea Usoalii ma le Matua, ia, aemaise Mago ma Luasiufanua, ia, ua talia le faatalaula mai a le tatou Pulega ma le Au, ia, o le a faapea ona api ai, ia, i le maota foi o le aulotu o lo o faapea ona faamautu ai, ia, i le ogatotonu lemu o le afioaga, ia, ma mafuta ai ma aiga. Ia se i toe oo tama i le tulaga, ia, o le ola faa-Samoa, ia, po o le faatoa oo foi lea i ai, ia, se i toe lu'i ai lo latou olaga, ia, ma o latou silafia foi ma iloa, ia, e leai e le faigofie, ia, ma e, a faapea foi e faigofie le olaga o lo o ola ai tatou i nei, ia, ae ua latou maua se avanoa e militino faatasi ai ma nai o tatou tagata i nuu ma afioaga i tua. Vaiaso atoa la lena e le gata la i le itu faaleaganuu, ia, o le itu i totonu o mea nei o aiga, aemaise o le Ekalesia, ia, e faatino ai foi ma koleniga. Ia, e tuufaasolo lava ia koleniga i e pei ona silafia malae Mataevave, ia, o le malae i Puapua, ia, faapea ai ma le faaaogaina, ia, o matafaga, ia, ma le malae o le afioaga Sapapalii i le latou faleaoga, ia, ma faaaoga tatou vaitaele e fai ai recovery, mea foi o ice bath ia e fai i fafo, ia, ae faatino e tatou i vaitaele ia, ia, ma le lotu afiafi e fai lotu lava ma pitonuu uma o le afioaga, ia, aemaise le itumalo, ia, o le a faapea ona agai mai e aupogi le faamoemoe. Se talanoaga ma le taitai malaga o le tatou Manu Samoa, le Susuga ia Sua Hesed Ieremia. Manuia tele le faaiuga o le vaiaso. Soifua.